여보세요. Yes, yes, yo! Napasiram, so ano yan, pasensya na kamuta. May pighatod sundo kaya ako ngunya na aga sa terminal. Naiko po. Medyo na wrong timing so abot kang kwan. Abot kan ano ni kan bus ngunya na aga. Kaya ano yan, medyo na pauro dyan. May dinolisan siya pati sa kuyang dinalagan ngunya na aga. Halit sa terminal pasiring po dyan sa may Partikan Barangay Bangkirohan area. O di ayos man. Sige, pasensya na po medyo na pauro dyan kita Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. May mga kwan kaya? May kaklase ako sa college kang inot na sinundo ko sa terminal diyan sa kwan sa Legazpi. Pag una ko harani so hatodan ko salbatan na may terrorist. Kring nagbasol ka. Iyo. May duro distansya palan. So sa kuyang dadalaganon bata delayed man so abot kaya kambaso so duman sa estimate kaya da kaya kibang masakayan takadakol yang karga. Kadakol niyang karga, bata day kibang tatao magmaneho. So sa kuya kayang sasakyan iyo ang ano yan pinakisuyuan na pwede nga may makikwan nga tabi makihatod data grabing karga na bata day ko masayumahan ng ganita haloy na kaming din nagkailingan. Anyway, sige, adago sa kita sa mga bareta ko dyan na pagkaaga. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, kamin. Ano itong kaklase mo, babae? Bay na pagkapot. O yan naman, may matics naman kansi mo. Ako, dahil kapamilya ito na pwedeng iyan magsunod. Kaya pagkaklase paan At iyo na naman nga, iyan na naman, asit na naman. Yan kan, naghapot na? Labing Naghapot? pagka dayhad sa mo, kaklase mo. Tapos Ata. pamilya, bako ang nagsabat na dati. Pigsasabat yan kang pamilya baga. Wala man kipamilya, tahal isa sa ibang nasyon. Arayo, nakulo na ba? Kaya na ito talaga ulit, padigdura man kapamilya. May pigbisita dyan sa harong ninda? Kung diniritso mo na sa arong mo. Wala man palan kapamilya. Lato sumpa. Kasi naman pa iya na naman ay asit naman may mamuto-muto na naman pag nadagog ining uruntang ini. Lumba ko ino-register mo na sa nakuta na dyan sa sarong O dyan simana. ko ta baga sa kwa. O dyan ko ta sa Centro Hotel sa Legazpi. Pwede na. Wala man palang kapamilya. Minuli. Tapos ikaw nagsundok yung ang problema kung yan ko pa estaron, dahil man siyang dahil kakasulo pagkabanggi. no, tama. Tagapulan mo ako. Tayo bantayan ko. Maray baga akong caretaker so digday mo nga ni naataman kong maray. Iyo manangad ano? Iyo mananggad. Iyo mananggad. Mindro news guided ako pagkaaga. Iyo mananggad. Uli ako mga alas 3 doro diretso tinagaan mga purok lakali naman ako. Iyo mananggad. Sa masunod. Pwede. Yan na, tabi nga pa. Mapagkatiwalaan ka pati. Amo. Naday mo nanggad ito papakiaramanan ano ini. Ampong kan mangga. Maray pa. Ha? Maray pa. Okay pa. Daud Medyo nagabat-gabat waring. Pinaasan mo talo. Medyo Buda naguruhi bog kidiit. Naguruhi bog. Anyway, sa mga bungkaras ka sa tayo mga istorya ta BBP. Sige. Salamat sa Diyos matrangkilo. Ay, very good. Good news kita. Very good on. Pagpuon kan biyahe kan PNR 9003 na may 5 bagon, rutang Nagaligas, PBC Versa. Iyon sa maabot na Hulyo 24. Oho. So, pagpasirip kan train digdi, nakanto sa Ligao, kanakaging aldaw binarita baga niya to, party pa sa na ito kan test run, kung sa'y naging okay man ang biyahe. Oh, very good Okay. Day man na diskaril. Dayman? Karan inigutan da so tornilyong sugariin sa imada baga dyan sa release. Okay. Tapos? Tapos nagbulta na okay man. Yun na palan ito palan. Ini anagunong informasyon niya to sa pagpasyal niya to kaswapon sa PNR station sa Banoan kan Pulangi. Made in India. So train?
Oo, aircon. Maray man palan. Oo, maray Pag man. nagbiyahe digdi, Oo. malo na daw ako panaga. Diretso akong ma-interview duman sa Iyo, oo. PNR. Nya sa intabi, di man na biyahe kaan. Ano magiging ruta niya? Ha? Nagaligaw, taliga sa pikutan ng question, ta may mga putol pang release. I see. So Hindi hanggang siya sana mo ginawa. na sa ligaw? Ligaw mo na. Iyo, tama sududa kan kwanta. Baka pig timing. Tama pinya Pransa Fiesta baga? Baka, Oh, Agosto 24 mapoon? tentative date. Agosto 24? Oo. O di, ayos man pala. Di, pwede, mas Anong pizza? Masunod na si Mana. Masuyo. Di, Agosto 20 o July or August? July. July 24 sa Lunes o sumasunod na Lunes, ano pizza ngunyan? Oo. Pizza kwan baga ngunyan? Pizza 20 baga ngunyan, di ba? Oo. Di apat na daw na sana. Oh, kaya man pala, na madali man, maray man palang sukato yuan. Para So, pa nagigot mga kan release, tornilyo na garin sa Mada? Oo. Sa mga tuwer ka baga? Iyo. Nagturos gayud kang pagdalagang kihalawig. Nagugubtik bagay ni pag sobrang init. Nya paano ka ko na masagada ko ng pasahero kan mainito ng marayan? Dinarub ko na, sinaralidahan na. Takon gumubtik naman ang pano na. Sinaralidahan na nga na eh. Ay, very good man. Okay, May- okay. Oo. Malinig na so release. Oho. May pinaristation, liwat pigpreparar na sa opisina, pinariligan na indikasyon na talagang madali na sa liwat mag-operate ang train Mhm, sa local na level sa BBP. Oho. Okay. And dahil siya na niya ito maintindihan, sa kunataan maniamento kan pinar, dahil lamang ki press release, maaraman kan publiko, magin sa mga local official, pigapot niya ito, wala man Dahil naman yun nagparapahayag. Tabaka ngayon magkakirigkig na naman sa mga ano yun, sa mga tao. Makikiksin na yun nagkabiyahe na. Oo. Maray man ini. Okay. India, made in India. Okay. Buwan maging mo kasi tsura. Bagong pintura ito, buwan aircon na di. Aircon, maliputan da. Sabi kan sa gwardiyan the na tawag niya best. to. So gusto mo yung iyan na magiging regular iyan na ligaw naga. Ligaw naga. Pero dahil pa... Dahil yan magidiretsong Manila. Dahil? O magayon man. Oo. Magayon man. Dahil pa man kirate o tari pa kumpiran pamasahe, so schedule kay ni kunwarin Kung gari alanganin, ano? Ata. Na ligaw naga, mas magayon ko ta kung ligas pinaga. Putol nga na yan, kuhan. Putulan release sa ginubatan. Iyo nga ni. Nasa dahi tulos na pakaray daw yan. Ano? Tapos dyan sa may daraga, igwa baga dyan maning problema. Iyo. Oo. Dahil habang kuhan kayo, sayang man okay man sa naga Pwede na. ligaw. Pwede na. Pwede na habang tatrabaho naman sa iba pang putol. May diferensya. Okay. Sige. Ayos. Yan, BP. Sa tuyang follow-up, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, David Jim, sa report. Hali po dyan sa loob. Di, yan ang good news, ano? Yan mga tugang ang good news. Ngunyan aldaw. So, ang trend palan, magbabiyahe, mga tugang hali sa ligaw, pasiring sa sa Naga, punta sa July 24, next week, ha? Okay. Yan ang maray na bareta para po duman sa mga gusto tabi na makapagbiyahe nin makaskas, ano? Pero nakulo na bagang UB Express, ade? Nakulo ng mga buses, ha? Gari bitin, ano? Kung mapasir sa kabagay, route kaya, eh. Kung alam ba ang Tagaligaspi ka gusto mo mag-train, mababa ka palan sa ligaw kang biyahe mo. Di ba? Anyway, harap na mananggad. Sabi ni Padeng Ray Romero, mga tugang, pwedeng tawan mo ngayon kilugar sa programa mo ang pasasalamat. Salamat po sa gabos na nakiramay, nakisumaro, nakisumaro, asin nagrumdom sa paggagadan kan sa muyang tugang na si Romeo. Salamat po sa mga nagtabang asin nagmakulog sa muya. Siringman, salamat po sa mga nagpangadji urognaan nagpadaba hanggang sa pag-atod sa tugang mi hanggang sa lulubngan. Salamat po kan sa indong pagkamuot asin karahayan sa Indogabos. Salamat po. God bless you po. Thank you. And thank you, Padi, and DCGB from Padeng Ray Romero. Yan, ha?
Yo tabi yan, ano? So mga nagpasaralamat, sabi ni Padeng Ray Romero, salamaton da tabi sa mga nagdamay sa endasi nagpaabot ng tabang sa pagkagadan po ni Romeo Romero. Mauranon ugaring sulubong ni Rome kasawapo mahapon. Inabot ki makusagununo na bagsakang oran. Tabi, hali dyan sa St. Raphael, pasiring po naman sa Pristine Memorial Garden. Si Rome Romero. Hanggang sa naghapon, hanggang mga tugang sa naghapon, grabe tabi isukan. Tabi, hanggang sa naghapon, grabe mga tugang sa oran. Pagkatapos nga ni Kalubong kami ni EBP kasuhapon nagpasiring kami sa Santo Domingo. Nagdumang kami kay Father Momoy Borromeo Salidong. Pag-abot mi ugaring duman si Father Momoy dahil naman naglarga naman pa Japan. Salbatan ng pangyari sa Maabaka. Nag-abot kami duman sa Lidong kasuhapon pagkatapos kang lubong ni Paring Romy Romero, mga tugang, dakul sa mga mga kamidbid, mga amigos, amigas na nagsarabayan tapi sa paglubong kay sa paghatod sa huling hantungan ni Rome Romero. Good morning kay Kuya Tony Reyes. Good morning amigo. Maray na aga. Sabi ni dating kagawad Chito Baldong, boy, okay lang tabi ang Pilipinas? Okay po, pare. Okay tabi niyo. Okay, yung problema ang Pilipinas. Marayon bagangon yan ang Pilipinas. Lalo na sa mga Marcos supporters, boda sa mga fans ni Presidente Marcos. Ayon baga. Marayon baga the best ngayon. Good morning tabi kay Sir Bencenita. Let prayer be your moment to moment companion. Remember that in prayer you do not always need the right words. Just lift up your heart and soul to God as you silently whisper, Jesus have mercy, in the quiet of your heart. Yeah, thank you Tabi Sir Ben. The best, Sir Ben. Mabuhay ka. Good morning, tabi kay Alicia Gaviria asin kay Fe Tibar ng Purok 3, Buyuan, Legazpi City. Yes, The greatest test of faith is when you don't get what you want, but still you are able to say, thank you, Lord. Good morning. Yes, iyo baga. Salamaton. Manay mo likasires niya. Thank you sa magayo ng mga inspiring words, inspiring messages. Ngunyan na pag-aaga, didi po sa satuyang program. Mientras tanto, alarmaryo po mga tugang nasa linya, ramon tadawaan mga dagdag na mga bareta. Ngunyan na pag-aaga. Good morning, Padingal, kamin. Good morning, pare. Diretso. Ang bulos kan tupad. Digdi, lalo na sa Bicol region. Sa pagi kan dole. Asin kan Espesos man kan ako Bicol. May mga orientation, may recruitment sa mga masunod na batch, and may mga schedule man na payout. Ngunya na aga, digdi sa Legazpi City sa informasyon ni Executive Director na nag-Bicol na Tony Pino Garvin Jr. Schedule and payout kan mga tupaders ang Barangay San Francisco, kadakol ang mga makorobrangon yan, 131, sa Buyuan, 125, Mabinit, 126, Bunker 1, 243, Tamaoyan, 190, Bariis, 118, Bunga, 243, Matanag 96, San Joaquin 295, Pigkali 265, Tula-Tula 139, 81 naman sa Barangay Banyadero. Napasirin sila dyan sa Embarcadero Celebration Plaza ngayon na aga para sa payout kan tupad. At yan man ang hapon, schedule man ang Victory Village South 92 Sinda, Oro Site 206,
Barangay 17, Ilawod West 126, Imperial Court 98, Centro Baybay 111, Bitano 212, Barangay 14, Ilawod 162, Barangay 15, Ilawod East 116. Yun yan ang mga schedule mo yan, Aldao. Kana payout, mientras na panagos man, ang recruitment pa sa mga masod na batch, as in orientation man, sa iba pang mga masod na batch party kantupan, na duduritsong pag-implementar kan Department of Labor and Employment sa paagiman sa esforsos kana ko Bicol Party List. Yan ang mga ka na informasyon, ligay sa lawas, Alarmario, DCUB. Salamat paringal. Good morning tabi kay Dr. Rick Isip. Marinaga tabi amigo. Nya na aga bubuksan so Jetty gas station. Diyan po mga tugang sa may alternate road. Ano? Ang location ka, kung hali ka digdi sa SM, pasiring ka duman sa may Fatima Church. Pasiring ka duman mga tugang sa may Fatima Church. Yan po sa right side. Yan po mga tugang sa right side. Mga tugang ang kuan an Jetty gas station. Diyan tod na mga 9 or 10. Mga 10 gayod an opening mga tugang kan gas station na Dr. Rick AC. Kasuha po nag-courtesy call digdi sa DCGB. Nagkauron ko sa indang mga marketing head. Buda sa iba pang mga pag-iriba dyan sa Jetty gas station. Good morning Tabi. Ang good news pagkatapos mga tugang na maka-opening kayan, magkaigwa ki blessing sa aga. Ngunyan aldaw, mga alas 10 aga. So mga makarga tabi na mga private vehicles, pati sa mga public utility vehicles, mga passenger jeepneys baga, may discount mga tugang na 2 pesos. Uyog-uyogon mo yan Makatipid-tipid ka mo dyan, Makatipid-tipid ka mo dyan, igwa tabi ki discount na 2 pesos, Kaya siguro pag dumang ka mo mga alas 11, mga alas 11, tangani mga tugang na kwan, Tangani po na pwede na kamo makakarga asin maka-avail mga tugang kan diskwento. Mga tugang sabi po ni Dr. Rick Isip, ang sa tuyang amigo, saro po sa mga may sadiri kan gas station. Diyan po sa may alternate road, Jetty gas station, Kung hali ka po diyan basta kung hali kang SM, tabi sa tuong parte yan bago mag Fatima Church, bago tabi magabot ang Fatima Church. Okay? Yan Good morning Dr. Rick, mabuhay ka. Kanan tunay, Leonito Gaviria sir, maray na aga tabi. Salamat sa pagtutok sa DCGB. Mientras tanto, mga tugang Ans Galero nasa linya. Ngunya na pagkaaga ay magayunon ining minsay. Tod tabasaon ko sabi pakalipas kang report ni Ans Galero. Good morning Ans, come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong impormasyon, duwang pigukonsiderar na provincial most wanted person ang arestado sa syudad kan Legazpi. Susog sa report kan PNP, ang enot na arestado na midbit na si Renato Aringo Atun alias Tatoy, 59 anyos, as residente ini kan Purok 1, Barangay Dapdap, Legazpi City. Siya pinag-isyuhan ni mandamiento de arresto ni Honorable Damidel Awayan Lucito, presiding judge kan RTC Branch 1, asin siya mahahampang sa kasong acts of lasciviousness, asin may piyansang 180,000 pesos. Apera kaayan, arestado man ang pigmimidbid na si William Pandoho, 47 anyos, asin residente man ini kan Purok 2 kan Barangay Salvacion, Pulangi, Albay. Siya arestado man dahilan sa kasong attempted rape, asin wara nin piyansang inirekomendar ang korte. Yung tabi VP, ang initial na informasyon, Ans Galero, DCGB. Sige, oy sa may mga birthday dyan dakulo ng mga mensahe palan ngo niya na aga o ang sa tuya tabi na mga kababayan, digdi po sa sa tuya na programa o nga ni madali lang ubuson ta muna ini na mga mensahe pa. Happiness is a mystery. The more actively we seek, the more elusive it becomes. The secret in finding it is to give it to others. It will find its way back to us. That's the mystery of happiness.
It grows when it's shared. When it is shared. It doesn't diminish when it is divided, but it gets even bigger and expands wider. Yes! Salamat ako na. Magayon na mga inspiring messages ngunya na aga. Good news daw. Second hand train yauna. Bad news, anong amoy? Latosan ta ka na. Ikaw pala nahapot si Jimmy. Pagyari sa maabaka. Matibay ng joke ini Matibay ng joke ini. Dahil ko pala nahapot. Maluya naman sa utak tangon niya. Iyo manangga, no? O bueno. Aramon taonan mga headlines kan mga bareta in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz sa mga headlines ngunya na pagkaaga. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ngayon na pagkaaga. National El Nino Team manda sa magiging epekto ng grabing tagmara sa nasyon. Department of Justice dismayado sa pagbasura kan ICC sa apelasyon kan Pilipinas sa drug war probe. Mantang ang PNP suportado anday pagmitbit kang gobyerno sa desisyon kan ICC may kinaraman sa war on drugs kan Duterte administration. Duterte pwedeng maging primerong Asian leader na kasuhan sin matulan kan International Criminal Court. 95% kan transport leader sa nasyon dahil magkakaigwa na ni strike sa Aldao kan zona sigon sa DOTR. Plano ni Presidente Bongbong Marcos na iitaas ang healthcare service kan nasyon sinuportahan sa Kamara de Representantes. Presidente Bongbong Marcos nagdesignar na ng bagong LTO chief. Presidente Marcos Jr. nagapahanap maninlote sa programang Paharong. 2024 national budget na ihiroon sa Maharlika Investment Fund, sigun man sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mantang LTO, pinaglatag ng catch-up plan para aksyonan ng backlog sa plaka. Desisyon kan Sandigang Bayan na nagbasura sa 1.05 billion pesos na ill-gotten wealth case, inapirmar kang Korte Suprema. NEDA, aprobado na ang solicited proposal para sa pagrehabilitar kanino Aquino International Airport. Yang dito mga nenot na idans ko niyan, at diyang Kampiwais Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Merez Calio, dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, ipiwais ninyo yan, 24/7, konektado po mo maski na load. From Newsbase with Jenny, ini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines kan mga bareta in the morning. Good morning daw sa mga mas minasunod na mga may birthday ngunya na aldaw. Happiest birthday po to my BFF Ronelo Ramon Mendina, akapugi ng Tanawan, Biga Legazpi City. More birthdays to come. Enjoy your special day, Mua from Tisay. Yes. Good morning, Tabi, sa mga taga Bigaa, Legazpi City. Maray na aga po. Hali dyan mga tugang sa mga friendship natin sa Bigaa. Good morning. Happy birthday. At saka happy, okay na to, nabasa ta na happy 65th birthday to my mother, Mrs. Alma Caron Napoles ng Barangay Makasitas, Piodoran, Albay. Sabi-tabi mga tugang ni Honeymoon Life. Maray na aga po, happy birthday, So may mga birthday ngunyan. Okay. Ito pa ay ito kadakol-dakol ligi sa ibong. Happy listening po sa gabos na tropa kan Backup Force Albay Chapter kay Regional Force Commander Job Valenzuela and then Año Nuevo. Service through strong brotherhood. Maray na aga. Ako nagpapasalamat dahil kahit mapanganib ang bulkan, nakatabang sako ta nakapambayad ako kan mga utang ko dahil sa tanang buhay ko. Now lang ako nakakapot ki 24,000. Kaya salamat sa nagtao ka ito. Nakakuang 24,000? 24,000? Si Senal pa nito.
Tibayong ka, paano ka nakakuha ki 24,000? Yan, ha? Morning, pakibati po. Belated happy birthday kay Maiken Jos Brisia Apostol. Happy birthday. Belated happy birthday. Maiken Jos Brisia Apostol. Sige. Okay na to. Good morning. Kay Manay Miriam Arcos, Libod Kamalig, Albay, para dangog mo everyday. From Biol, Nieva Capos ng Libod. Maray na aga po. Ha? Good morning kay Dan Elia Can Marirok, Tabaco City. Maray na aga po. Ha? Sa mga taga Marirok, happy birthday kay Jessia Ariete from Mama Papa ng Boko Manito Albay. Ang mga Pilipino po kaya Henry bako man health conscious ay mga reaction ini ay kaswapon ini. You're growing older now. Aha. Okay, sige po. So mga dakol pala nini o so mga ay pasensya na. Kaswapon kaya po sa programa ta recorded po ito na nagatinder nga ni kami kang lubong ni Juan. You'll have many. Nagatinder kami kang lubong ni Romy Romero kaswapon ha. Okay, mga reaksyon kaswapon hindi man sa programa ta. Lads Bueno, pabati po Rolando Rolilla ng Sipi Daragal Bay. Good morning Tabi sa mga taga Sipi. Joseph Nares, happy birthday po kay Pading Edwin Sernies Agpay Ginobatan Albay. Ha? Easter Marfil, good morning. Rolly Alvarado, Diyos Maray na aga Tabi from Pasay City. Jonathan Hagosohos. Good morning Tabi sa mga taga Bicol. Frali sa Cubao QC. B Galang, good morning. Annabel Mallorca, Merna Ascotcha, good morning Tabi sa mga taga Bicol. Concepcion Delgado, Del Lumbo. Yan ha. Manay Ami Espinosa, maray na aga Tabi ha. Manay Ami Espinosa, good morning. Larry Marisa Molina, good morning sir. Good morning Bicolandia. Alright. Bueno. Sige po, mayroon pa. Happy birthday. Happy. Kumusta po yung bagyong Igay? O sige, tapulan tang pag-asa. Pabati po, digdi sa napaw baka kay lalo na sumag-agom na Sinda Bell Vasquez and Jobs Marco na pinming nagdadangog sa programa mo. More power. Okay. O sige, tapulan tang pag-asa. Ha? Now, Aramon tadawaan kamugtakan kampanahon mga tugang ngunyan pong aldaw. Sandali lang, apodan natin ang Pag-asa DOST para po sa latest weather forecast. Ngunyan tabing Webes. Ngunyan na Webes ay nagring ang Pag-asa DOST. it's all the best. Nagring lang mga tugang 7 minutos bago mag-abot ang alas 6 ninaga sa tuyang programa. Hello, good morning. Hello, good morning Sir Henry. Good morning, Tabi amigo. Melvin, maray na aga sa inyo dyan sa Pag-asa. On air ka na po sa DCGB. Ano po ang latest sa kamugtakan kampanahon? Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang DCGB. Sa ngayon na pet sa Hulyo 20, 2022, sa aldaw ning Webes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulong na sa distansyang 650 km, sirangan norte, sirangan kang hinatuan, Surigao del Sur, o nasa distansyang 960 km, sur sirangan kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 10.1 degrees north, 132.0 degrees east. Ang naturang low pressure area ay pigilauman na maaaring maging isang tropical depression o ganap na bagyo sa masunod na 24 sundo, 48 oras. Mantang mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol ang may experience sa probinsya kang Masbate asin sa Sorsogon. Asin bahagyang mapanganoron sundo sa panganoro na kalangitan na may pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol naman ang iiral sa natatadang parte kang Kapikulan.
Ang Duros ay Maluya, Sundo, Moderato. Nahali sa Norte Sirangan, Sundo sa Norte ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat, asin kadagatan kang kabikulan. Magiging Banayad, Sundo sa Moderato ang Pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigal umapoon 25 Sundo 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:27 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:15 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:53 ng pagkaga. Ani si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Hello, amigo, Melvin. Magkakapektar sa Bicol ini pag nagisang bagyo? Arin po, sir. Ining tropic, ining kwanta, ining low pressure, magkakapektar sa Bicol? Pwedeng maka-apekto po sa Bicol po sa mga masunod na ano po. Aldaw pwedeng sa mga aldaw ng Sabado or Domingo po. Mm-hmm. Hanggang Lunes. Pero sa ganyan, di man pigalauman na maaari maglandfall po na sa Bicol. Pwedeng magili sa Sirangan Kadagatan sa naning Kabikulan. Agi po yung naturang bagyo. Ayun, ito po, pero naturang low pressure area kung sakali maging bagyo po siya. I see, okay. So, pero ano, may chance na maglandfall ini, halimbawa ma-develop man sa maabot ng mga aldaw? Sa ngunyan, yung pinapakita ng numerical weather prediction model po natin, medyo may mga nagsasabi na model na pwede maglandfall po sa may partikang central or northern Luzon area, pero hindi pa rin po ito sigurado sa ngunyan po. Kasi low pressure area pa lang ito. Yes. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, at sa mga taga-subaybay kan DCGB. Okay, thank you so much mga tugang Melvin Almuela sa kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Ngunyan tabing aldaw, o yan tabi ha, dahil pa nabidevelop siya bilang sarong bagyo. Pero mga tugang, may chances ang mabilog ang low pressure area na harani po sa may Bicol region. Aramon ta daw ang dagdag na report ngunyan na Pag-asa. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Josh Barbino nasa linya. Good morning, Josh. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, nasa tamang balyuhan na nabangga pa. Fracture sa walang braso, asin head injury. Ang sinaparkan sa rong 51 anyos na babae na si certain Emma, residente kan Barangay Rawis, Legazpi City. Matapos ining mabangga nin sarong Hyundai Ion mantang nagbabalyo sa sarong pedestrian lane dyan sa Peñaranda Extension, Barangay Rawis. Pasuod na iyan mag-aalas 3 ang hapon. Ang nakabangga pigmamaneho ni certain Dandy Capus, residente kan Salvacion, Tabaco City. Susog sa investigasyon, hali sa sentrong Legazpi ang nasabing bihikulo papasiring sa Tabaco City. Pag-abot sa nasabing lugar, sinakob kaini ang nasabing biktima na nagbabalyo na ngani sa pedestrian lane. Rason para magburukaya ini asin magsapar nin ronga sa lawas. Nagkapirang minutos ang hinalat-halat bago dagos na nag-abot ang responde. Asin idinalagan man ini sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa magkakanigong atensyon medikal. Antang ang driver asin bihikulo kani yaon man sa kustodiya kan Legazpi City Central Police Headquarters. Yan BP, police report nakasurat sa Blatter kan Legazpi Police with Kuya Boy sa mobile. Joshua Pino, DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang mga bareta, mga tugang masunod na sa GB News Express. Ngunyan tabing aldaw ay sandali. Tamay ko ano yan madali lang taigwa madali lang may late ito. Ay wala na palan, okay na palan yung mga texter natin. Ngunyan na aga di po sa tuya na programa. O sige, mga tugang ang mga bareta masunod na magalipas lang po kan mga patalastas sa GB sandali taon ni ha. Ay si Ate Marcia palan, nagtawag na message ha. Ano yun, me I know if you have time to drop by you will yan.
Ganda lang Anong okasyon tabi? Ate Marcia, maray na aga. Tabi, sandali lang. I-text ko lugod sa Ate Marcia. May imbitasyon sa ko, Ate Marcia. Doon may karaon. Okay, magbabalik pa ang programa. Makalipas lang kayo ni. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapoprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6:03 nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Aldaw ngunyan mga tugang na Huwebes, fit sa 20 kan Hulyo o yapang headlines kan mga bareta. Miyembros kan 4Ps as in may hababang income pwede nang makakuanin application form para sa Lifeline Rate Subsidy kan Aleco pon sa maabot na Lunes. Sentral na opisina kan BFP Legazpi. Planong ibalyo sa bakanting lote kan Barangay Rawis. National El Nino Team handa na sa pagiging epekto kan grabing tagmara sa nasyon. Department of Justice dismayado sa pagbasura kang ICC sa apelasyon kan Pilipinas sa drug war. 95% kan transport leader sa nasyon dahil magkakaigwan in strike sa aldaw kan SONA sigon sa DOTR. Sa ibang nasyon, Russia nagbalo sa ginibong missile attack kan Ukraine. Sa business news, taho, baduya asin ispasol, laog sa best street sweet food sa Kinaban. Sa health news, paagi sa pag-iwas sa leptospirosis, aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Pon Lunes, Hulyo 24, pwede nang makuanin application form ang mga miyembros kan Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps sa mga personang may hababang income para sa pig-operasyon na Lifeline Rate Subsidy para sa mga miyembro konsumidores kan Albay Electric Cooperatibo Aleco. Inang pinag-anunsyo na Aleco Member Consumer Division Chief Candy Brescia Apostol kung saan ini ang nakapalaman sa Section 73 kang Republic Act 9136 na may katuyuhan na mataunan ng tabang sa paagi ng subsidiya o diskwento ang mga miyembros kan konsumidores na kaibahan sa Faberty Line. Ipinaliwanag ni Apostol sa programang Aleco Connect sa DCGB na ang 4Ps members na kaipuhan na magsumite ng daily accomplished na application form na makakuha sa Aleco Service and Collection Offices asin sa mga barangay pinakabagong electric bills asin valid ID mantang para man sa may hababang income ang kaipuaninda iyon sertifikasyon hali sa Social Welfare and Development Office na balido sa laog nin anom na bulan. Ini po ang mga diskwento base sa konsumo for 1 kilowatt hour to 20 kilowatt hour, 50% po ang magiging discount, 21 kilowatt hour, 40%, 22 kilowatt hour, 30%, 23 kilowatt hour, 20%, 24 kilowatt hour, 10%, and 25 kilowatt hour, 5%. Ang tingog ni Candy Brescia Apostol sa DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, formal nang binuksan kasuhapon ang ikasampulong satellite office kan Office of the Vice President sa Alternate Road Legazpi kung saan mismong si Vice President Sara Duterte Carpio ang nanginutigdi. Sinabi ni Carpio na ang gabos ng mga programa asin serbisyo nag-opreser sa sentral na opisina kan direktang dadarahon sa Bicol Region para man masistiran ang mga Bicolano sa sendang pangangaipo arog na sanakan tabang para sa pagpapabulong at iba pa. Enot kani formal man na nagdistribuer nin tabang si Carpio sa pamilyang apektado kan pag-aborido kan Bulkan Mayon na nasa evacuation center sa Daraga, Albay. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Planong ibalyo kan sentral na opisina kan Bureau of Fire Protection kan Legazpi ang bakanting lote. Sa bakanting lote, napagsadiri kan lokal na gobyerno kang Legazpi, hali sa presenteng lokasyon kay ini sa Barangay 57 Dapdap. Ini ang pinagkumpirmar ni BFP Legazpi City Fire Marshal Chief Inspector Mark Alan Consuegra. Basado man sa pahayag ni Alcalde Carmen Geraldine Rosal, kasunod kan ginibong turnover as in blessing kan bagong 1,000 galon na Hino fire truck sa kasuhapon. Sigon kay Consuegra, ang nasabing plano kang Legazpi LGU, dakulang tabang para magkaigwasindanin mas nakulang espasyo asin malikaya ng anuman na ekipahe na magkaigwaning kalawang dahil tan mga fire trucks na nakaparada harani sa kadagatan mantang presente na estasyon kan BFP Legazpi gigibuhon man sa substation. Sinabi ni Consuegra na sangunyan igwasindanin duang fire trucks non-serviceable kon kaya nakikipag kon ordinar naman sa LGU asin sa BFP region para mahanapan ng piyesa para ini magamit giraray. Mag-ingat sa mga kasulo, ramon po nyaro ang mga fire safety tips na permita pong tatao sa
So yung mga residentes po dito sa Ciudad Biniligas. And kung igwa man po mga insidentes ng mga kasulo, i-report po sa tuyang opisina, tumawag po, dahil na po mag-video mo na bago i-report tulos para marespondihan gan sa tuyang mga kabombirohan po dito sa Ciudad Biniligas. Ang tingog ni Chief Inspector Mark Alan Consuegra, ang City Fire Marshal kang Legazpi City. Mientras tanto, drug operation sa Piudoran Albay naging matrayumpo. Jimmy, nasalita sa report. Naglansar din anti-illegal drug operation ang composite team. Man iba-ibang unit kan PNP, siring kan SOU 5, PDEG, PIO, Albay PPO, Piudoran MPS, PDEA, asin iba pa consign isinairarom sa drug bypass operation si Warde Mirabueno alias Tibo, 35 anyos, driver ang trabaho silaod ang subject sa paagikan po sir buyer kung saan naka-score ininin sarong medium plastic sachet may laman pigtutubudan shabu ang kantidad 17,000 pesos mantang sa proseso ni Enrique sa igwapang sarong plastic sachet ang nakonpiskaran estimated cost nasa 102,000 pesos sa ngunya na narestadong suspect na sa kustodya na kan Piudoran MPS kabilangan na mga ebidensya na isusumiter man sa laboratory sa Campus Iminola kinabibilangan kan drug sinan drug items mantang pa ang suspect nakatalaan sa ngatan ni nagkakanigong kaso sa ngunyan patunay ini na nagpuproliferar pa man giraray ang droga sa palibot konsainan mga anti-illegal drug operation kan mga otoridad anas matrayong puman ang resulta kan sa indang mga operasyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mantineron ang kultura asin pagtaunin honra sa mga senior citizens. Sigon kay Obispo Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi. Ang selebrasyon kan Third World Day of Grandparents and the Elderly 2023 dapat masiguro na ang legacy of love, wisdom asin guidance maadaptar dan mga bagong henerasyon. Katakod kay ni pinag-inggan niya ni Obispo Bailon ang gabos na paratubod na magpartisipar sa mga aktibidades napapanginutan kan Diocese kan Legazpi Commission on Family and Life o DCFL. Ini may temang His Mercy is from Age to Age base po sa Lucas 1:50 sa Hulyo 30 aldaw ni Domingo alas 8 nin aga gigibuhon ang banal na misa as blessing kan grandparents and elderly sa St. Gregory Cathedral, Legazpi City sa Hulyo 26, 2023 aldaw na Miyerkules iyo man ang Feasts of Saints Joaquim and Anne patron saints kan mga grandparents and the elderly mantang sa Hulyo 30 alas 13:30 nin hapon gigibon sa San Ramon Nonato Parish sa Tagas Daraga Albay ang banal na misa DCFL celebration as in recognition sa mga manggagana sa kompetisyon kan Diocese para sa nasabing selebrasyon. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, DSWD, sufisyente daw ang family food pack, Bicol-wide. Al Armario sa report. Sufisyente ang supply kan DSWD Bicol bago sana para sa mga mayon evacuees kundi sa anom na mga probinsya kan Bicol kuning kaso may epektuan maraot na panahon. Sa pinalawa sa informasyon ni DSWD Regional Director Norman Laurio, padago sa ayuda ninda sa mga mayon evacuees pagtaon ng mga food packs. Apera kayan entero mga probinsya sa Bicol, may mga warehouses kung saan iyaw naka-stock ang mga family food packs. Ngunya na may mga weather disturbance expected pa yan sa mga masunod na aldaw asin na simana base sa bahayag kan Pag-asa alagad ang DSWD firming preparado para sa pangaipo kan mga pamilyang apektado magsamayon man o magin sa bagyo. Alarmario, DCGB. Nag-abiso ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa mga may coins o cash na dai magagamit dahil luma na, kupas o may gisi na. Pwede pang darahon sa Piso Caravan kanahensya sa LCC Malls Event Center 2 ang dating cinema sa Legazpi tanganing mahiling kung pwede pang mabalyuhan in bago asin malinig ang banknotes, coins o digital money.
Ini nagpapadagos sagkod sa Biyernes, Hulyo 21, bilang parte kan Multi-Sectoral Information Caravan kan BSP South Luzon Regional Office. Tinawanin doon ni BSP Senior Research Specialist Jose Roberto Almeida Jr. na mutilated banknotes o kwartang papel na may danyos alagad igwanin mga pirma kan presidente kan Pilipinas o BSP Governor, pwede pang mabalyuhanin bago kan ahensya alagad in kaso tinuyong hinali ang signature sa security thread dahil na pwedeng mabalyuhanin bago kan ahensya. Feeding program para makontra ang malnutrisyon sa Legazpi, padagos ang pag-implementar sa barangay. Ans Galero sa report. Sa katuyuhan na padagos na matuwangan ang tios ng mga kakian sa syudad ng Legazpi, padagos kunyan ang espersos na pinagigibo kan City Veterinary Office para mapahiwa sa sin maipaabot sa gabos na barangay ang sa indang feeding programa. Sigun kay Veterinary Officer Dr. Emmanuel Estepona, ang programang G o Government on Hunger, Malnutrition Interventions and Expansions pigsasabay nindangon niya sa selebrasyon kan Nutrition Month celebration. Apera kayan nagdidistribute man sindanin mga bunay asin Madre de Agua para sa mga pamilya na may mga special children. Huring ginibo ang aktibidad sa Barangay Pigkale asin Barangay Victory Village South asin pinaglalaoman na Estepona na maikondusir pa ini sa ibang barangay para ang mga kakian ang manginabang sa sharing na programa. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Ipinagbubusol kan Morava Foundation Incorporated na magkaigwan ng inobasyon sa pagbabakal ng mga produkto sa programa Negosyo Time sa DCGB. Sinabi ni Morava Foundation Office Operation Manager Lorilyn Aguilar Banyas na padagos ang saindang pag-aadat sa pwedeng gibuho na inobasyon as in estratehiya para mainganyar ang mga konsumidores na magbabakal kan saindang mga produkto. Sigon kay Banyas, saro sa saindang inspirasyon, iyon magkoa ang duwang award sa Cacao Connect kan taon 2018 na ginibo sa Davao City na pagaraman na nako akan grupo ang Best in Dark Chocolate as in Best in Hot Chocolate Drink kontra sa manlilain na producer nin tsokolate sa bilog na nasyon. Saro sa saindang best-selling na produkto iyon 100% no sugar nagibo sa pure cacao liquor na patok sa personang may diabetes asin gustong magkaon nin tsokolate. Padagos man ang pagproducer kan kumpanya nin mga masisiram na paggakan para matabangan ang ginatos na mga paraoma na saro sa saindang mga obheto asin focus ngunyan. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Ikalimang most wanted na persona sa Bicol nadakop kan mga otoridad. Jomar Bien sa report. Nadakop na kan mga otoridad ang number 5 most wanted person sa bilog na Kabikulan, ang suspitsado sarong 42 anyos na construction worker. Mayagom, residente kan Purok 5, Barangay Santa Misericordia, kan Santo Domingo Albay. Ang suspitsadong ini iyuan nahampang sa tulong bilang nin lascivious conduct na may rekomendadong piyansa na 180,000 pesos kada saro, asin 4 na bilang man in child abuse na may rekomendadong piyansa na 120,000 pesos kada saro, sa total na 1,020,000 pesos na piyansa. Na-arestar siya kasuod mang udto duman sa San Andres relocation sa Banwaan kan Santo Domingo, sa bisa kan warrant of arrest na ipinaluwas ni Judge Damidel Awayan Lucito kan RTC 5th Judicial Region Branch 1 Family Court sa Rawis, Legazpi City na may petsang July 17 unya na taon. Nasa kustudiya na kan Santo Domingo Police ang naunang bita na suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB.
Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Vice President Sara Duterte may tugon sa DepEd sa pagbabalik kan mga klase. Uya pang report kay Joshua Bino. Sa pagbubukas kan klase sa masunod na bulan, paniguraduhon na dahi madidisrupt ang pag-aadal kan mga kaakian na apektado kan Bulkan Mayon. Ini ang naging tugon ni Vice President as in Department of Education o DepEd Secretary Sara Duterte Carpio sa mga opisyal kan DepEd digdi sa Bicol, partikularman sa probinsya kan Albay. Sigun sa Vice Presidente, sa tahaw kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon, magpapadagos man gilaray ang sa indang implementasyon kan National Learning Camp. Dangugunta ang tingog kan Vice Presidente sa ambush interview kan DCGB News. Affected students natin, tutuloy pa rin yung ating learning camp para sa end of school year natin. And instructions natin sa kanila ay paniguran ulit na sa pagbubukas ng ating mga klase sa susunod na buwan ay hindi matidisrupt yung pag-aaral ng mga bata na apektado sa pagsabog ng Tingog ni Vice President Sara Duterte Carpio. Joshua Bino, DCGB. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik. National El Nino Team handa na sa magiging epekto kan grabing tagmara sa nasyon. Department of Justice dismayado sa pagbasura kang International Court of Justice sa apelasyon kan Pilipinas sa drug war probe. 95% kan transport leader sa nasyon dahil magkakaigwan in strike saldaw kan sona kan presidente. Iyan po asin iba pa. Magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Han, bili lang akong beer. Yung B&B Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, may sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle!
yan! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power bula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baretang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta, nagtiripon po ang mga 17 ahensya ng gobyerno para mas mapaghandaan ang piglaoman na mantinidong efekto o matinding efekto kang El Nino sa nasyon. Sigon kay Civil Defense Administrator at si National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC Executive Director Yusek Ariel Nepomuceno, tinukar sa pagtiripon ng iba-ibang mga mitigating measures. Sinabi niyang panginot na concern iyon tubig, lalo na posible man giraray ang pagbaba sa tubig sa Angat Dam na 90% na pinagkukuhanan ng tubig sa Metro Manila. Kaiba man ang mga natural na long-term plans para sa food security, water security, energy, security, health, public safety at in cross-cutting issues. Mantang nagpigsa sa pinalman ang National Action Plan kang El Nino. Paliwanag ni Nepomuceno na consolidate na ini asin ipinugtak na sa kontekstong madaling masabutan kan publiko ang nasabing National Action Plan. Susugman sa direktiba ni Presidente Marcos Jr. na magpautob ng science-based whole of the nation strategy para aksyonan ang epekto kan grabing tagmara sa nasyon. Disganado ang Department of Justice sa ginibong pagbasura kang International Criminal Court o ICC sa apelasyon kang Pilipinas na pondohon ang investigasyon sa war on drugs kang Administrasyong Duterte. Sigon sa Department of Justice, nagpaluya kang ruling na ini ang soberanya kan Pilipinas asin pigbaliwala ang principle of complementarity sa irarom kan international law. Dagdag pa kan ahensya na ang pagbasura kang ICC sa apelasyon kang nasyon susog sa sarong sala na interpretasyon kan sa dirinindang jurisdiksyon. Nagpalyar kaning irespeto ang Pilipinas na may justice system na may kakayahan na mag-investigar asin maglitigar kan mga krimen sa laog kan nasakupan kaini. Mantang siniguro man kan DOJ na padagos ang sa indang ididepensa ang soberanya asin integridad kang justice system kang nasyon. Hinagad man kaini sa ICC o ICC nagraray na isaalang-alang ang desisyon asin respetohon ang rule of law kan Pilipinas.
masunod ang Philippine National Police o PNP kung ano man ang pinag-orden sa inda kang national government sa pag-abot sa investigasyon sa drug war kan International Criminal Court o ICC. Sigon sa PNP spokesperson Police Lieutenant Colonel Jean Fajardo, na suportado nila ang posisyon kang national government sa pag-abot sa daay pagrespeto kang ICC. May question sigon sa opisyal sa jurisdiction kang ICC sa Pilipinas, talo na taloy na kitang naghali sa ICC. Tinaman nindo ni Fajardo na ganaman ang justice sa system sa Pilnasyon. Patunay digdian mga pulis na napadusahan matapos mahiling na may mga pagkakasala sa ginibong operasyon. Sinabi ni Fajardo na makipagtabangan sa nasinda sa ICC kung tatawanan sinda nin bendisyon kan gobyerno. Magigiramdoman na ibinasura kang ICC ang apelasyon kan gobyerno kan Pilipinas na pundon ang investigasyon sa war on drugs durante kang panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte na sinyal sigiraray kan pagsulong kan sa endang investigasyon. Posibleng si Presidente Rodrigo Duterte ang magiging primerong leader sa Asya na kasuhan asin mahatulan kang International Criminal Court o ICC. Sigon kay Bayan Mona Chairperson asin Human Rights Lawyer Nery Colmenares na makusog ang ebidensya kontra kay Duterte. Ang pahayag ni Colmenares nag-ugat sa desisyon kang ICC Appeals Chamber na ibasura ang apelasyon kan gobyerno kan Pilipinas na pundohon ang investigasyon sa war on drugs durante kang panahon ni Duterte. Ang investigasyon nakasentro sa panggagadaan sa ribo-ribo katao. Siniguro po kan DOTR o Department of Transportation na majority o 90% kan mga transport leader suportado ang gigibuhon na ikadawang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 24. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Jesus Ferdinand Ortega, Chairperson kan DOTR, Office of the Transportation and Cooperatives, na nagpapasalamat siya sa mga transport groups leader na iyo ang padagos na nagsuporta sa gobyerno. Sa ngunyan, sigon kay Ortega, padagos ang pagigibon nindang pagkipaghuron sa mga transport group sa bilog na nasyon para maaraman ang sendang agrangay asin mataunan in solusyon. Sigon kay Ortega, mahalat man ang DOTR sa pagkipaghuron kan grupong Manibela ang pagpaplanong magkaigwan nin tulong aldaw na transport strike sa Hulyo 24 sa Hulyo 26. Sinabi niya na bukas ang sendang opisina para dangugon ang sendang problema, lalo na taday pasinda nakakahuron ang grupo. Inot nang nag-enunsyo ang grupong Manibela na malansar nin tulong aldaw na transport strike ni dahilan sa pigasabing pagpapabaya kan DOTR sa mga tradisyonal na mga jeepney at drivers, operators para paboran ang korporasyon. Iba pang mga bareta, mga tugang sa Iluwaskan, Pilipinas, abangan sa samuyang pagbabalik ang Baduya Taho asin Espasol. Laog daw sa best street sweet food sa Kinaban. Pag-iwa sa leptospirosis, abangan sa samuyang pagbabalik. Kasabay po ang bareta, may kinaraman sa pagbalos kang Russia sa ginibong missile attack kan Ukraine. Makalipas lang po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2 Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe.
20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of Frescafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, non-dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. Frescafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex, Hika, Plemex, Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex, Hika, Plemex, Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang pinaoranan po kang Russianin mga drones sa missiles and port city kang Odessa sa Ukraine. Ang nasabing lakdang bilang pagbalosinda sa ginibong missile attack ang Ukraine sa Crimea bridge kang Lunes. Bakuan malinaw kung natamaan kang Russia ang sa indang target dahil sinabi kang Ukraine na sa indang naharang anom na Russian caliber cruise missile sa Odessa. Magigiramdaman na direktang inakusaran kang Russian government ang Ukraine na sindang nasa likod kang drone attack sa Crimea Bridge. Naadit ang Pentagon sa kamugtakan kan mga soldados kan US na naaresto matapos na iligal na magbalyo sa North Korea. Sinabi ni Secretary of Defense Lloyd Austin na makusog nindang pigbabantayan asin pig-investigara na sabing insidente. Nabisuhan naman ninda ang kapamilya ni Private Second Class Travis King. Pighaditan kaini na dahil sa nasabing insidente, mapikturan ang mga soldados na nakadestino sa South Korea. Magigiramduman ang soldados na nakadestino sa South Korea asin illegal na nagbalyo sa North Korea kon kaya inaresto duman. Business news, mga tugang, ngunyan pong aldaw. Dito po sa GB News Express. Business news. Business news. Tulong paboritong merienda kan mga Pinoy ang nakaibahan sa mga the best na street food sweets sa Kinaban. Laog sa top 50 best street food sweets in the world. Ngunyan na Hulyo 23 ang taste kan Atlas ang Pinoy favorites na taho, badoya asin espasol. Pang 25 ang taho sa 4.2 o 4.2 out of 5 ratings. Mantang nasa 37th spot ang badoya sa 4.0 na rating. Mantang naglanding man sa ika-44 na pwesto ang espasol na 3.8 ratings. Nanginot sa listahan ang egg tart na pastel di nata kan Portugal sa nakuang 4.8 ratings. Logman sa top 3 ang pancake na sirabi kan Indonesia as in 4.8, as in ice cream kan Don Dorma kan Turkey na 4.6 ang nakuha na ratings.
Mga tugang, aramon na po ang mga detalye kan pag-iwas sa leptospirosis. Ngayon niya na padagos pong nagbabagsak ang uran sa tuyang kapalibutan. Detalye po, dara po ni News Director Mardila para po sa Health News ngunyan pong aldaw. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Kasabay kang mag-abot ka mga bagyo asin pagbaha sa nasyon. Iyo ang posibilidad na magkaikuanin leptospirosis. Ini sarong impeksyon na darakan leptosira, Sporachiotis bacteria, nahali sa mga infected na hayop arog kan kino. Pwede ning umalo sa tubig baha asin maglawog sa mga open wounds, mata, dungo asin ngimot. Kung sa mga eksperto, mga tawong may leptospirosis pwedeng makamati ng kalintura, pangulog ng lawas, pagkulog ng payo, pagkulor yelo kang kulit, kulog ng tulak asin rashes. Abiso ka mga eksperto sa salud, tanganing makaligtas sa patakot kan leptospirosis, likayan ang paglabto asin pagpataw-pataw sa baha. Pwede man na gumamit ng bota, overalls asin goggles kung kaipuhan na magbuntog sa baha. Nagakatabang man ang rat traps asin rat poison para makontrol man ang pagdakol ka mga peste arog kan kino. Pwede man na mapugulan nin antibiotic ang leptospirosis para sa mga tao na lalabto sa baha, alagad sigon sa mga eksperto, magpakonsultang una sa doktor bago uminom ni anuman na klase nin bulong. Yan ang Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Mga tugang Pag-asa DOST sa kabugtakan kang panahon sa oras na alas 6:38 nin pag-aga. Good morning, Pag-asa. Kaya ba po si... Sa kamagtakang kang sa tuyang panahon, kasi bagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulong na sa distansyang 650 km sirangan norte sirangan kang hinatuan Surigao del Sur o nasa distansyang 960 km sur sirangan kang Legazpi City Albay. Sa coordinates na 10.1 degrees north, 132.0 degrees east. Ang naturang low pressure area ay pigilauman na maaaring maging isang tropical depression o ganap na bagyo sa masunod na 24 sundo, 48 oras. Mantang mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol, ang may experience yan sa probinsya kang Masbate asin sa Sorsogon. Asin bahagyang mapanganuron sundo sa panganoro na kalangitan na may pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol naman. Ang iiral sa natatadang parte kang Kapikulan. Ang duros ay maluya, sundo moderato, nahadi sa norte sirangan, sundo sa norte ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kapikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigala umapoon 25 sundo 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:27 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:15 ng pagkahapon. Ani si Melvin Almuela reporting live holiday sa DOST Pag-asa Legazpi. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw sinurat po sa DCGB Newsbase. Ninja News Director Mardila Cruz, katuwang po si Jenny Balyaran, asin po ang Mega Force Patrol, hali po dyan sa lawas, sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, kasabay po ka nagsurat kan bareta ngunyan na paggaga si Angel Mostas. Siring man po ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't
kaya't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Taong 2006, ipinasar ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawatan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan ng edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan ng marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro kan Ginubatan o sa indang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oy, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin, 15 minutos tabi bago magabot ang alas 7. Si Isay daw ini, saro mga tugang na miyembro kang SK.
makusog ang pagtubod sa kaunsing tugon. Ako ang tugon, Ronald. 10 masa, Ronald. Kung may 10 tugon siyang pigtutubodan, ay kasampulong tugon kaya, mga tugang sa mga lalaki, day magtuga. Day magtuga. Aramonta daw, mga tugang kon si Isay ini. Ukuda daw nindo. Si Isay daw ini. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Say daw ini. Say daw ini. Si Isay daw po ini. Uyog-uyogon mo, may kapilyuan sa buhay. Wala nang siya minatuga, maski dakop na. Joshua Bino. Joshua Oha Bino. Nasa linya. Good morning, Joshua. Oha! Good morning, BP! Good morning sa mga paraan tabay! Yes. Good morning sa tropang kulalapnit! Yes. Iisay daw! May mga fans, may mga fans naman. Igawa naman pasaro-saro. Igawa ng pasaro-saro. Pero, nagdadakol naman pala. Nagdadakol-dakol naman, Okay. Lalaking marites. Ano da? Anong nangyari? Iisay daw, BP, ining SK official. Sa Sarong Harayong Isla. Oo. Makusugon ang pagtubod sa ikaunsing tugon. Oo. Maski anong mangyari, dahil magtuga. Oo. Igon sa kulalapnit, maski sa maliwanag na pagkaga, ining si opisyal ng aaswang kiiba. Ano man napait yan? Ano man napait yan? Aing pili, Oho. magkurang o magdaraga. Ay pangyari sa maoraro. Ang dakulang problema, Magurang man siya. ana, buda ining si SK opisyal, may pamilya na. Nom. Napipiko ng maray, ang agom na sarong maestra. Pangyari sa mga abaka. Mala, patirming nadadakop si opisyal na may kachat asin ka-text na iba. Kang nagkurumprontaran, talagang matagas ining si opisyal. Sinuro sa puyong kan agom, sagkod sa magdurgo ng udoy. Lagad talagang day minatuga, kan gibo-gibo niya. Di ba man talaga? Ano? Si SK palan kaya, BP, medyo okay pa. Dahil siya nakapanultero, kaya talagang medyo makulit-kulit pa. Kung di isabi kan kulalapnit, nagdesisyon na magpamilya, dapat magtultol na. An advice kay SK official, magtultol sa makasupog, dahil magparaginatol. Tasahod dyan, siya man sana permi ang mabasahol. Iyo mananggan. At least mga leksyon lamangan sa buhay. Leksyon lamang. Pero maray man ang pagtubod na pagnadakop, di magtuga. Ika-11. Di hanggang magtuga ta. Naling ng blue. Ano nga yan blue? Ya, bako nga yan puti. Ayos. Sinuro sa puyong na, talagang matagas. Di magtuga. Di hanggang magtuga. Di magtuga. Di ano? Goodbye. May plano pa siya. Paano man makaplano na nasupga na? Okay. Minsan Dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluhay di mapigilan. Minsan nangyayari ang inaasahan. Naulog sa banig minsan. sa buhay mo. Puro minsan pala nila. Madakop ka minsan. Minsan kapag nadakop ka, o ingat-ingat perme. Ang mga balitang ito ay rated PG. Ang mga magulang ay pinapayuhan ang kanilang mga anak sa pagkikinig sa programang ito. Joshua! Ingat! Ingat! Joshua Pina, DCGB! Yes!
bisyo. O ingat-ingat, mag-iringat nga ni. Paminsan, pag nasa bata baga kung talagang madakop ka, sabi nga ni kan mga gurang, pag titugot ka, talagang may problema ka. Ano, pag di malas ka, madadakop ka. Okay, mga tugang 6 minutos bago tabi mag-abot ang alas 7 nin aga. Magayon man itong bareta, na may istorya ako rin tungkol sa sarong LGU, tatunugan ng 7:30 para buwelo kita. Karing halipot na kayang oras ta. Pero balikan tayo itong istorya, mga tugang, may kinaraman po sa street foods. Yan baga na kuhan, so at last, nagataw sila mga tugang ki mga ratings para tabi duman sa kuhan, para po duman sa mga maray na klaseng pagkaon. Sa Pilipinas, magayon man na bareta ini, pero anong implikasyon ka ini kung ang ang pigaapod na top 50 best street food sweets mga tugang sa kinaban. Susugbo naman sa Taste Atlas ratings mga tugang nyato kitang mga Pinoy. Ayos man number 1 palan mga tugang sa ratings ang taho. I mean, sa Pilipinas, bako man number 1 sa ratings sa taho. Nakalaog po mga tugang ang taho sa ratings. Mananginginot tabi ang taho na pang 25 sa top 50. Kanginot, igwa kayo ni di ba? Igwa kayo ni kinagluwas Taho pang 25. Sunod, ika-37 spot ang baduya. Sinapot. Magayon man di ba? Pag naglako-lako ngayon sa, ngayon the best ngayong pagkaon dyan sa Pilipinas? Baduya. Ano ang English kang baduya? Siyempre, may English ini. Nakasurat mo. Siyempre, stoy. Ano ni? Siyempre, may yapon ini ta. Isusurat iyan sa mga international na best street foods. Baka baduya na adi. Baduya. Tapos, mga tugang, ang espasol, kabisado, talagang mamis ang espasol. Di ba? Pero good news man, ining baduya na maski sa tuya baga igwa, maski sa Pilipinas, mga tugang igwa sa Bicol region, sa Legazpi, igwa kita digdiki, baduya. May taho kita digdi. Ang espasol sa tuya, bako masyadong madakol. Ang medyo talaga, dakol sa tuya, mga tugang baduya, buda ang taho. Kaya, may implikasyon man magayon sa mga turista. Halimbawa ngayon may mga foreign tourist na iling ngayon sa mga street food. Kami nga kanagdumang kami sa kanagdumang kami sa Singapore, kanagduman kami sa Malaysia. Nagtry kami na magkaon duman sa mga street foods na, pero naiba man, malinig talaga sa enda. Design mga tugang sila para sa tourist. Nagtry kami magkaon kan mga street foods dumaan. Pareho man good pag ang mga ibang mga foreigner pag nagdigdi mga tugang sa Pilipinas. Ano ngayon mga street foods ngayon na maray sa Pilipinas? Mailing ninda ngaya taho. Ngaya baduya. What is baduya? Sabi kan texter ta, ang baduya databi sa English banana fritters. Banana fritters. Ano English nga kang baduya? Banana, fried banana. Di ba? Gari masuharan ni po. So, nadangog ko na ang word na banana fritters. Para po mga tugang sa, di ba? Tan mga foreigners kaya, lalo na sa mga puti, nagkuan man yan, maray ko kapwata mga Asian countries, tandila kan pag namit, alos para rio. Di ba? Pero kung yung mga Europeans, Australians, ining mga Amerikano, iba pa, mga taga Middle East, di ba? Naganggalas man ang makaon kaya kang baduya, mainom ka kang taho, makaon ka kang taho, o makaon kang ispasol, di ba? Hello? Yes, morning. Anong isda may ubang? Yung list ng baluya?
Banana fritters da, sabi kang texter ta. Ay, tama man ang banana fritters. Banana, no? Banana fritters. Kaya fritters mo ka man ang ganda ka? Ayo, ang masiramon kaya amigo na gibukang sa bagay ang baduy, ang masiraman pero so to bagang ano so may napapatos anong arangkaan? Na baduya? Sa batag na napapatos na may palaman na langka. Turon. Masiram mo ito di. Turon. Fritters mo naman. Sa pagka-fritters mo ka? Yung nga ni. Turon. So at least may kuwan lamang. Pag-irestoryan lamang sa bilog na mundo ang baduya, buda ang ispasol at saka taho. Hindi ko sa ibang nasyon migo may parihong style kan taho. Hindi ko sigurado eh. Ang taho ba ganigo? Alin sa soya? Iyo. Soya beans mo kaya? Batayan bagang taho da pag matian din nagbibilog. Totoo yan. Mula amigo, ang taho, di ba gang sayang yan? Nata? Di na nabakal, tiga tukwa nga po kaya, tiga fritos. So tokwa? Nya. Iyo pala na di ko. Pag una kang pagibukan tokwa, iba man sa taho. Iyon na so di na nabakal. Gigibong tokwa. Mula amigo, maproteina yan. Iyo. Kaya lang, kung medyo, vitamins kang taho. kung medyo may problema ka sa tuhod, may gout ka o may arthritis ka, solve ka. Hindi ako po, hindi ka dapat niya magpagkasobrahan. Solve ka sa taho. Okay. Masira akong pamigo ko ta. So baduya, tapos pansit na may dinuguan. May? Pansit na may dinuguan, na may lada. Kundi mga street foods ang pigtawang ratings. Kaya nga, masira ako sa nabutan. Yeah, oo. Top 50 best street foods. Yan, okay? So, quick, migo. Hindi na kasabay sa quick. Dahil kasabay ang quick. Baka man kaya sa sweet? Tampig tawang rating. So, top 50 best street food sweets in the world. So mga matamis pala na. Mga mahamis, yes. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay ka. May application man ang maray ini. Ang apod ngaya kaan na taho sa ibang country, yogurt. Yung manang gano'n yogurt manang gano'n. Pare yung manang gano'n banana batag, sabi kang texter ta. Banana fritter, turon man ito. Si, may nag-react. Sabi kang texter ta na saro, ang banana fritter ngaya, turon, talaga, bala lang ka mukhang marekaan. Banana fritter, turon da, maski whatever. Pero gari mas masarap mga tugang so. Di ba, magari mas mahamis ang ginamos? Sa bagay, pigbubugtagan kay asukar baga na pag nagbabadoya ka. So, ari nang gigamit. Pero so, ginamos, okay man. Gumuson mo, pagkagumusan mo, may tado pang lana. So, lana, pwede pang panggisa. Good news ini. Katuya gabos na mga Pilipino man lamang. Baka lamang magmaray-maray man ang iyam. Magiging curious mga tugan ng mga Pilipino. Kung ano tabi ang taho, ano ang baduya, asin, lalo na mga tugang ang ispasol. Salamat po kasi ng pagantabay, mga tugang masunod na ang Bareta alas 7, kaya ba po si News Director Emeritus Edwin Peralta, si Ringman mga tugang, kaya ba po dyan si Nicole Gloriani. Bareta alas 7 sa DCGB. Thank you, goodbye, mabuhay. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Nice.